Sedi! Pa nakrivila ti se lamela, bre. Nađem ovdje. Dobro, vozi. Idemo, gas. Kakav ti ovo kart rider, on boje bulje. Čuću ne. Ovo je igrica, znači ja ne znam šta igramo. Kako da povećam brzinu, bre? Klikć. Ček, ne, stani, zakoči ga, stani, stopiraj ga. I sad, vrate, ne, zastopiraj ga, bre, budalo. Stopiraj, nemoj da ga startuješ, stani, čekaj tu. Sad klikći ovo za naprijed. Gas, onda smo mi kurac. Jevo da, jesi ti realan da mi ovo sad igramo? Ajde, sedi. A daj, brate, ovo je sranje. Gdje padam, ja padam u ambis. Dođi. Pa padam, ej, čovječe, padam negdje. Bude pad. Ja pao, bre, ne znam gdje sam, bre. Ja pobeleo sam nešto. Sedi. Hajde, bre. Gdje ćeš? Stani, bre. Beži, debeli. A šta idemo sve? Ne povećaj brzinu. Šta, bre, igramo mi ovo? Vozimo se. Vozimo se oko džoki. Ne povećavaj brzinu, izletet ćemo, poginut ćemo. Nećemo, bre, to je sve lamela. Dobra, sad tračila novo. Nemoj! Bar na 100 na sad idemo. Sredite su 100 puta, izginut ćemo ovdje. Ne. Skliknuo sam stop start. Dobro, malo sam preterao. Joj. Julele. Nakrijec. Pa što nas prati ovaj iza, bre? Bi on pogledao ko mi. Ne znam kako mi ovo, kako prelazimo, kako nismo... Ono smo! Za malo, kurac. Padamo neki ambis. Ja snijam, šta radim? Snijam. Ali ajde sad povećamo brzinu na 2000. A nema pa glupo šta, poginut ćemo normalno. Gdje ćeš, bre? Onda smo kurac, izlazi. Mora bar na 100. Ono je bilo 110 pa je zato jebala. Mislim s tim. 95 ovdje. Bar na 100. Da zaokružim. Dovoljno je bre. Stižemo ove budale. Ajde bre, vozite ta govna. Sad ću ga im stopiram. Jo! Gledaj, odo. Evo možda ide ovo. Gledaj, propadne mi. Ljudi, nećemo ovdje igrati. Aj nemoj, brate, daj igramo govno. Samo uđi nešto ti pokažem. Daj, brate, ti si ovdje. Ajde, isklikit ćemo to kao imuni. Gledaj. Samo ti se. Ljudi, to je to, aj čao.